Tere, mina olen Paul Puustusmaa. Meeldib on taas näha valgust peegeldavate, sähvivate, meelalt tõmbavate tänase inimese jaoks lahutamatute kuvarite, monitoride, rüppe ja tahvel raalide ekraanid aga teid. Toimus on järjekordne kohtumine valijatega selles formaadis. Loodan teid siis taas naaldata, nii pooleks tunniks, enda ette, et siis selliselt turvalisel, kindlal kooskõlas praeguste karmide nõuetega edastada teile viimase aja uudiseid või toimetamisi parlamendist, mis seal siis toimunud läbi minu pilgu. Aga täna on laupäev. On täna laupäev 11. detsember 2020, päevene viimast adventi. Tänasel päeval, 1594. aastal sündis Gustav II Adolf, Rootsi kuningas, kes pani aluse Tartu ülikoolile. Aga ka Konstantin Konik, päästekomitee liige, kes koos Viilmsi ja Pätsiga on meile teada aastast 1918. Aga ka Märt Rask, tuntud jurist ja poliitik. Märt Raskil saab õnne soovida ka uhke juubeli puhul, kuna temal kukub täna väge 70, nii et jõudu, õnne ja eelkõige tervist, Märt. Aga teatavasti pole minu eesmärgiks valgustada teid erinevate põnevate ja huvitavate persoonide eluolust, vaid anda ülevaade nädalast parlamendis. Ja nii siis, kui eelmise nädala top märksõnadeks olid meie riigi jaoks enneolematu mahuga riigieelarve ja Keskerakonna fraktsiooniga liitunud uus parlamendiliige Imre Sooäär, kes armastust lubas riigikokku tulla jagama, siis selle nädala tõeliseks topiks olid loomulikud koalitsiooni poolt esitatud nii nimetatud abielureferendumi eelnõu ja reformierakondlaste vihakõne, ütleme siis, et tsensuuri seaduse eelnõu. No ja loomulikult ka joone allatõmbamine parlamendi aastale 2020. Aga kõikipealt. Eesmaspäev algas vasakliberaalide ja sotside ühisrünnakuga riigikogu töö takistamise nimel selliselt, et reformierakondlased koos sotsialistidega püüdsid päevakorda muuta moel, et üks punkt oleks teises ette pole toodud. Sellise suhteliselt tühise ja lapsiku jauramise peale kulus tükk aega tõsis tööd ja rahvaraha, kuid lõpptulemusena mitte midagi loomulikult ei muutunud, midagi olulist kaasa ei toonud, tegemist oli lihtsalt tühja töö ja vaimu närimisega. Lõpuks olid kõik osapooled sunnud tagasi meenema normaalse ja arusaadav töörütmi juurde ning arutelu alla tuli üks oluline, populistlik ja vasakute jaoks mitte oluline või vähetähtis akt, nimelt eelnõu abielureferendumist. Aga nüüd abielureferendumist rääkides tuleb kõigepealt alustada sellest, et tegemist on ametlikult riigikogu otsusega, mille alusel saab küsida rahva seisukohta, kuidas seadusandja, aga ka riigivõim peaks edaspidi suhtuma sellise institutsiooni nagu abielu. Kas lõdvalt suhtumine perekonna alusväärtusse ongi meie soov ja tahe tulevikuks või peaksime täna homme ja tulevikus edasi liikuma selliselt, et abielu on riigi erilise kaitsel perekonna alusväärtusena ja ühiskondlikule kõige olulisemas ja täpsemas ja vajalikumas vormis see mehe ja naise kooslusena. Loomulikult on asjaga puutumuses ka palju teisi aspekte, näiteks millest on väga oluline rahva ja riigivõimu lähenemise küsimus, sest et meil hetkel on ju teatavasti rahva võimalus taandunud olukorrale, kus vaid kord 4 aasta jooksul on sul õigus minna teha mingi poliitiku nime taha rist. Võiks ju ka rohkem olla. Või siis väärtsus küsimustesse puutub. See viimane on väga oluline moment. Ma tuletan meelde, et viimase paarikümne aastaga on meie ühiskond äärmusliberaalsete võtetega valuvõtetesse pigistatud selliselt, et võimalikult suur osa ühiskonnast leppiks kogu komberumi ümberkujundamisega, mille tulemusena muutuksid igasugused arusaamad. Abielust, perekonnast, mingi sümpaatiast. Kui veel 20 aastat tagasi ei tekitanud mitte kellegi küsimust, mida tuleks mõista abielu või perekonnal, siis asi muutus 2001. aastal. Nimelt Euroopas on üks riik, Holland, kus turvalises koostuses Hollandil ei ole mingisuguseid suuremat sorti sise- või välisvaenlasi ja seal ikka aega tarmastakse ühiskondlike katseid teha inimestega ja sotsiaalse aruga. Nii on seal näiteks seadustatud narkootikumide vaba tarvimine ja nii need tegid ka 2001. aastal
rahvusvahelisel naljapäeval, 1. aprill nalja ja ütlesid, et noh, et kui nüüd kaks meest tahavad omal abil, teeme siis, nali võib ikka olla ju, las siis abielluvad, või kaks naist või siis ikka. Tundus, et tegemist polnudki mingi eriliselt tähtsa asjaga, mingi aprilli nali 1. aprilli 2001, aga äärmusliberaatsetes ringkondades hakkas see otsus väga meeldima. Sellega sai lõhkuda ühiskonda ja olemasolevaid sotsiaalseid suhteid, tuua ühiskonda nihilismi, rumalust ja lõpukus sogast vett nii palju, et sellega saab hakata muutma olemasolevat. No nii hakkaski tööle põrgulik skeem, kus kõigepealt mitmetes riikides ja liberaalide võimul viidi sisse selline olukord, kus pisitasa alustati ühiskondlike suhete radikaalset muutmist. Tavaliselt ütles nii, et alguses võeti vastu justkui mingi süütu kooseluseaduse laadne seadus, millega sarnastati abielu institutsioon kahe sõbra kooselu instituudiga. Ja seejärel mõned aastat hiljem, kui ühiskondlikud liikmed olid piisavalt selle mõttega harjunud, noh, näed, mitte midagi hullu ei juhtunud, siis seadustati samasooliste sõprade või sõbrannade või lihtsalt tuttavate omavaheline lõbus kooslus klassikalise abieluga koos kõige sellest tulenevate varaliste ja õiguslike kohustustega, millega abielu kui instituudi väärtust devalveeriti lõplikult. Sellega selle sammuga naeruväärsteti mitte ainult sügavatähenduslik kultuuriline traditsioon nagu seda on abielu, vaid ka perekonna, isegi sugu ja hõimkonnika suhelde tähendus. Iga nii nimetatud homoabieluga rajutakse üks oks sugupuult ja lõpetakse ühe suguvõtse potentsiaalne areng. Kelletki võetakse ära lapserõmmud, kelletki isa ema, kelletki vanas ja vanaevarõmmud. Soperdati ära ka põlgunde vahelised varalised ja õiguslikud suhted, kus peresidemetega tekitati seosed või tekinud seosed tasalülitati, naeruväärsteti ja põlgunde vaheline järglusseos ja väärtused ning tähendused ära nulliti. Nii pole enam isegi vanaemadel mõtet mõelda sellele, et millisele lapselapsele võiks pärandu oma kiilasõrmuse või kes teab, äkki see laps või lapselaps abiellub see omasoolisega ja järglusel ei ole. Ja selle sama vanemakese tulevane lapselaps, kes peaks selle kiilasõrmuse pärima, on hoopis kuski, ma ei tea, sinna kambest ostetud orv. Täna, ehk 20 viimas aastaga, on selle sotsiaalse napaklusega kaasanenud maailma 200 riigist cirka 29. See on siis cirka 15%. Aga tegemist on lõppkokkuvõttes ikkagi sedavõrd laia teemaga, sest need sotsiaalsed tüvimõisted nagu abielu ja perekond, nagu ka nende mõistetega seotud olevad erinevad suhted, sõltuvused, õigused, kohustused, sotsiaalsed, varalised ja perekondlikud suhted, kogu see õiguste virv arv on seda võrd suur käsitlus teema, et praegus see formaatise kuidagi ära mahu. Mis tõttu ma pean minema lihtsustamise teed ja jagama siin parlamendi saadikud ja fraktsioonid kaheks gruppiks. Ühed, kes eelistaksid aru saama, kus perekond ja abielu omavahel klassikalist draami omavad ja sellega kaasnevad ka korrastatust. Nemad toetavad nii-öelda abielureferendumit ja need, kellel on suhted ükskõik nendest raamidest korrastatus, traditsioonist ja kes ei taha ega suudagi näha perekonna ja abielu tähendust suuremana, kui vaid lihtsalt ühe üksik inimihiku mingit armastust. Oh, see on see. Nemad ei toeta muidugi abielureferendumit. Aga nagu klassikud ütlevad, ja tüli algas. Eestis algas see 2014. aastal. Kooseluseaduse läbisurumisega parlamendis, mille üheks tagajärjeks oli ka see arutelu Riigikogu suures saalis, kui seda aruteluks saab nimetada. Ma võtsin selle 4-tunnise arutelu nii sisus kui vormis kokku järgmise 3-minutise videoklipiga, mis annab edasi kogu selle arutelu põhimõttelise sisu ja tulemus etteöelduna oli nagu oodatud ja tegelikult ka loogiline. Riigikogu enamus toetas rahvahääletuse toimumist. Küsimust on siin järjest, et kas üldse õiguslikult saab kehtivat seaduse normi hääletusele panna, siis miks on üldse vaja kehtivat normi panna rahvahääletusele? Ma küsin oma põhiküsimuse, katsuge selgitada niimoodi hästi lihtsalt arusaadavalt, et mis probleemi me selle otsuse eelnõuga üldse lahendame. Just vastasin Aivar Sõerdi küsimusele, et kehtiva seaduse kohta küsimine, et seda on ikka vajalik teha. Ma tahan praegu teada, meil on riigis palju suuremad probleemid. Teie, kas te näete, et praegu on õige aeg kulutada raha sellele referendum? Hea ettekandja, miks te valetate, miks te tahate lõhestada ühiskonda? Miks? Minul tekib siin kohe küsimus, et kas abielu peab jääma mehe ja naise vaheliseks liiduks, et kui kauaks? Kas järgmise nädalani, järgmise kuuni,
järgmiste valimisteni või nii kauaks, kui näiteks rohelised saavad Riigikokku ja teevad ettepaneku abielu mõiste muutmiseks? Kas te ei arva, et see on täiesti mõtetu Eesti rahva aja ja raha raiskamine? Et teie arutelu oleks kui alguses juba rappa, et ma olen mitte korda täna öeldud, mis juhtub, kui vastatakse jah. Sellisel juhul on Eesti rahvas öelnud oma väga selge seisukoha, millisena tema näeb abielu definitsiooni, juhul kui vastus tuleb jah. Ja riigiorganitel on see otsus kohustuslik. Ehk sisuliselt me ei saa siin parlamentis hakata vastu võtma mitmik abielude seadust või seadustama samasooliste abielusid. Vastu pidi rahva sõnal on väga suur jõud, jah, igal on. Küll aga ma ei saa kuidagi aru, kuidas te jõuate oma tuletusel selleni, et see nii-öelda kõige õigem perekonna mudel saab olla siis abielu mehe ja naise vahel. Ma mõista, et mis probleemi üritame siin hetkel saalis lahendada. Ja võib-olla ma siis täpsustan seda küsimust, et kas te saategi selgitada, et kes seda abielu institutsiooni täna ründab? Aitan teil vastata. See vastus on väga lihtne. Tegemist on võrdse kohtlemise põhimõttega. Te ei ole võimalik, et enamus otsustab vähemuste õiguste üle. Ja see ongi see, mis lõhestab ühiskond. Hea ettekandja, ma ei tea, kas ma olen millestki valesti aru saanud. Abielu on ju ennekõik ikka eraeluline küsimus. Küsimus puudutabki seda, et kas saab panna eraelulist küsimust rahvaeletusele ja nimetada seda riigielu küsimuseks. Need on tegelikult need küsimused. Isegi kui seal päevakorras täna oleks olnud see arutelu, siis oleks pidanud olema teise punktina arutelu kroonviiruse olukorrast Eestis ja mida teha ja ühiselt teha. Aga küsida ma tahan teie käest seda, et kas te ei arva, et praegu see on üpris kohatu olukord, milles me oleme? Aitäh. Aitäh. Ütlen veel kord, et demokraatiat ei saa ja ei tohi pausile panna. See on ohtlik käsitlus ja... Teisipäeval võttis Riigikogu vastu teise samba väljamakseid lihtsustava seaduse, kogumispensionide seaduse muudatuse. Seotud on see loomulikult tuntud teise samba reformiga, ehk siis pensioni vabatahtlikus muutumisega. Seaduse muudatuse peamine eesmärk on tagada sujuv andmevahetus, pensioniregistri pidaja, sotsiaalkindlustusameti ja siis töötukassa vahel selleks, et puuduva töövõimega isikutele tehtavad väljamakseid teisest pensioni sambast ei maksustataks tulumaksuga. Seadusega tehti ka mõned lihtsustused teisest sambast raha välja maksmisega protsessides. Kui inimene läheb teisest sambast pensionile ja kasutab selleks kogu oma sambase kogutud raha, siis seaduse järgi lubataks perekonnaregistri pidajal selle inimese pensionikontore hiljem laekunud raha lihtsalt inimesele välja maksta või tema pensioni lepinguse kanda sõltuvalt sellest, kuhu või kumba välja makse viisi ta kasutas. Vastu võeti ka tuleohutuse seaduse muudatused, mille eesmärk on suurendada Eestis tuleohutute objektide hulk. Teadvustada inimesi nende endi vastutust tuleohutuse nõude täitmisel ning luua senisest painlikumad võimalused avaliku ja erasektori koostööks. Kohalikule omavalitsusele lubakse selle läbi suurem otsustusõigus seoses ehitus- ja kasutamislubade menetlemisega, samuti muutus päästametiga suhtlemise intervall pikemaks. Senise iga-aastase aruande esitamise asemel tuleb tuleohutusülevaatus loetud objektel teha kord 3 aasta jooksul. Ja tuleohutusteenuse osutaja peab esitama majandustegevuse teate. Aga vingumürgituste ja sellest põhjustatud survade vähendamiseks muutub nüüd tahkikütel küttesüsteemide olemasolul vingugaasi andur kohustuslikuks. Teisipäeva lõpuosa võitis enda alla peaministri poliitiline avaldus koronaviiruse teemal, mille tähtsamaks osaks oli vaktsineerimise alustamise temaatika. Piirangute jätkumine ja see, et rasked löögisenud Ida-Virumaal taastatakse palgatoetus. Aga nagu see on Eesti poliitikutele tavapärane, parlamendis muudeti peaministri avaldusele järgneid küsimuste opositsioonipoolseks sisuliseks hullamiseks.
kolmapäevased toimetamised Riigikogus algasid klassikaliselt, nii nagu on need alanud kolmapäeviti juba paljud aastaid. Infotunniga. Nagu ma ka eelmise ülevaates teavitasin, saan kinnitada, et jätkuvalt on infotund üks suur poliitilise populismi näitelava, kuhu koalitsioonipoliitikutel üldjuhul asja ei ole. Seal lõbustavad opositsionäärid avalikust, püüdes näidata, kui asjalikud on nemad ja kui halb on valitsus. Noh, nalja nabanik, kes usub, kes teab seda. Paljud asjalikumad paremad liikmed kasutavad aga infotundi ära selleks, et teha tõsisemad tööd, vajalike tööd, tegelikult erinevate projektidega, oma kabinetides, kohtumistele valijatega, huvigruppidega, ehitavad plaane, seavad visioone, sillutavad teid tuleviku tarbeks. Nii näiteks kohtus samal ajal EKRE saadikud Kalle Grünthali poolt juhitava Riigikogu Estonia laevahuku uurimist toetusrühma näol, millest, no edaspidi nimetame lihtsalt siis Estonia huku komisjoniks. Tänaseks on ju teada, et uued asjalud seoses selle kurva sündmusega ja nagu kinnitab ka EPL ja siis Rootsi rahvusringhäälingu ühine analüüs, soovib enamik eestlastest ja rootslastest, et valitsused korraldaksid Estonia katastroofi põhjuse selgitamiseks vrakile uusi sukeldumisi. Toetudes sellele mõttele jagavad 64% rootslastest ja 73% eestlastest seda mõtet. Mitte kuidagi teisiti, kui murranguna ei saa sellist suhtumist nimeta. Selge on see, et vaja on tegutseda, rahvas on oma arvu söönud ja tegemist pole pelgalt EKRE partei poliitilise sabakundi tunnetusega, vaid tõsise murranguga selles küsimuses. Aga Estonia huku komisjon kogunes. Koosolekul osalesid teiste seas ka riigisekretär Tarmo Peterkop, kunagine uurimiskomisjoni juht Margus Kurum. Kokkuvõttena võib esile tuua, et eestlaste riik tegeleb sellega. Vähemalt seni, kuni EKRE kange liigutab. Aga nagu märkis riigisekretär Peterkop, kuigi ootused on kõrged, võtavad kõik asjad ja ettevalmistused ka sukkedumiseks või aega. Siin juures on kogu protsessi läbipaistus oluline, seal hulgas ka tihe suhtus lahkunud omaste ja ajakirjanikel. See kõik on väga oluline. Töörühma istung kanti otseülekandes ette ka avalikusele, aga seda striimingut saab ka praegu järel vaadata portaali Uued uudised videosektsiooni aadressil. uueduudised.ee rubriik videot. Tunnijal kogunes samuti ka Riigikogus plaande pidamiseks metsavendade toetusrühm. See on lihtsustatud nimi. Gruppi nimetuseks ametlikult on Riigikogu metsavenduse traditsiooni hoidmise toetusrühm. Toetusrühma kuuluvad paremad liikmed, kes seisavad sellest, et meie ajalos oleks objektiivselt ning õiglaselt nii mahus, kui sisus jäädvustatud viimase vastupanu liikumise kõik võimalikud küljed. Seda nii passiivse kui ka aktiivse vastupanu poole pealt. Peale minu kuuluvad konservatiivse rahvaerakonna fraktsioonis sinna rühma ka veel Leo Kunnas ja Ruben Kaep. Oli väga huvitav vestlusring, ja kus tõsi enamalt jaolt rääkis Eesti Sõjamuuseumi direktor ja muuseumi teadur metsavenduse uurimisprojekti juht doktor Peeter Kaasik, kes andis ülevaate aasta jooksul tehtust ja siis edasisest plaanidest. Ja minu jaoks oli erakordselt põnev ikkagi teada saada sellest, et on plaanis suur teos sõja ja rahu vahel. See on plaanite väljaandmine, see peaks siis tulema mingit aja tsüklite vajavahemike juures. Tegimest on sükkune metsavendust käsitleva kogutioosega, milline esmakordselt siis ajalus plaanitaks saanda ülevaade viimase vastuline liikumise tekkest ja arengus metsavendade ja nende toetajate vaatevinklist. Kuigi on ju teada, et ka täna seni on välja antud üsna palju erinevaid käsitlusi metsavendusest, kuid kõiki senised on kas siis liiga kitsa suunitlusega ja piirata tulemusega või mis veelki kurvem väljaandmisel on tihti toetutud suuremas osas okkupatsioonirežiimi allikatele, mis siis kokkuvõttes on annud metsavendusest meile pisut moonutatud pildi. Nüüd plaanitav koguteos. Sellega soovitakse nüüd terikparadigma selles küsimuses seada objektiivselt rõõvastele ning tema kaudu oleks lihtsam luua alusraam, millele saaksid tulevikus tugineda edaspidi kõikil väiksemate kilda kokkupanejad, erinevad uurijad, kodulogu uurijad. Ühesõnaga, tegemist on esimese sõjaärgse metsavendust käsitleva akadeemilise ülduurimusega Eestis, milline järgne paari kolme aasta jooksul siis peaks erinevate osade kaupa ilmavalgust nägema. Vaieldamalt väärikas ja vajalik. Nii et arengusuund meie rahvuslikus ajaloos
noh, ja isegi ehk identiteedi osana. Kolmapäevane töö parlamendisaalis algas kõigepealt uue Riigikogu liikme Marko Tormi ametivande ära kuulamisega. Tema parlamendiga liitumine tulenes asjaolust, et Taavi Rõivas loobus parlamendi tööst. Kuid kuidas iganes, sellesse siis ka Taavi valijad suhtuvad ilmselt mitte positiivselt, noh, võimalik, et ausalt käitunult oleks pidanud Taavi Rõivas teatama valimiste ajal oma valijatele, et pikalt ta ei kavatse neid Riigikogus esindada. Et läheb ära või et siis oleks pidanud ikkagi ehk ausalt talle usaldatud esinduskoormat lõpuni kandma. No, aga nii, nüüd on ta läinud. Ja Riigikokku on saabunud Marko Torm, kes andis seadusliku ametivande. Märkida võib ehk siin seda, et Marko Tormi ametivanne oli soliidne ja seadusega kooskõlas olev lühikene, konkreetne, arusaadav. Erinevalt eelmisel nädal Riigikokku tunginud Imre Sooväre nimelisest tegelase poolt antust, kes enne seadusliku ametivannet vastavus kõikide parlamentaarsete reeglitega otsustas enne ametivanne piikalt talle, vaid talle arusaatavat lugulaulu laulda, kõne pidada, lärmata, lubada, jagada ja armastusvalguse jagamisest ning kui lõpus kunagi ka oma ametivande juurde jõudis, siis sellega, no, sellega näitas igal juhul soosa oma kultuuritust ja parlamendi seaduse mitte tundmist. Sohäre poolt, muidugi puhast lollus ära, ja puhas lollus ja tühikargamine, kuid see näitas ka ühtlasi, et mõned parlamendisaadikud suudavad olla parlamendi kultuuri kandvad ja kodukorda ka järgivad. Mõned, nagu Imre Sooäär näiteks, ei suuda seda, ka siis, kui nad on olnud varemalt korduvalt parlamendi liikmed. Pärisistung algas aga paraja mölluga. Algus tõmbasid sotsialistid sae käima tühjalt kohalt ja jaurused tükk aega maailma kõige tähtsuselt oma formaalse probleemiga, et miks me ikkagi kaugistungit ei tee, kuniks siis saime pooltundi hiljem ka päris seadusanduse kallale asuda. Põhimõtteliselt tegelisime sellel kolmapäevasel päeval 13 erineva seadusega, millest 8 normatiivide kogumikuse lõplikult vastu võetud ja üks tagasi lükkatud. See, milline tagasi lükkatud sai, oli õige põhimõttene ja õige oluline. Tegemist oli Reformierakonna poolt esitatud kurikuulsa vihakõne seadusega. Sellega oli miljon probleemi. Nagu opositsioon ise on igas neile mitte sobivas küsimuses visanud koalitsiooni nina peale märkus, et, no, et nüüd, kui meil on korona, tegelete te selle ebaolulise küsimusega, mis probleemide sellega lahendate, miks te ei tegele koronaga, no, sama ka praegu käsitletaval juhul. Kui teispidi, Reformierakonna arvates oli täpselt paras aeg hakata tegelema seaduse muudatusega, mille probleem lähtus nende endi selgituse kohaselt 2008. aastast, see on siis 12 aastat tagasi Euroopa Liidu poolt vastu võetud otsusest võidelda rasismi ja ksenofoobiaga, mida just nüüd on vaja täitma hakata. Esiteks, seda Reformierakonna poolt üles ehitatud probleemi ei eksisteeri. Teiseks on isegi reformierakondlased ning kogu opositsioon tunnistanud, et sellised Euroliidu regulatsioonid, millised käsitavad rasismi, ksenofoobiat, homofoobiat ja no, igas kõiksused foobiat, on meil juba kehtivas põhiseaduses olemas. Paragrahv 12 näol ja ka kriminaalseadustikus. No milles siis point on? Aga selles, et reformierakonna arvates meie kriminaalseadus on selle tegevuse jaoks lihtsalt liiga nõrk. Regulatsioon on aga nõrk. Ja et karistusseadused, kus määratletud meetmed võitluseks selle rasismi, homofoobia ja muu sellisega ilmuga, seda saaks tugevda ainult sellisel moel, kui praegune inimesele suunatud kaitse seadusest maha võtta ja asendada see ühiskonnale suunatud kaitsega. Ehk inimene on vähem tähtsam kui ühiskondlik kord. No minu jaoks on tegemist nagu déjà vu'ga. Mäletate, nõukogude ajast, kui inimene polnud tähtis. Tähtis oli parteiline ühiskond. Nüüd me Euroliidus ju liigume samasuguse liberaalse piiratud ühiskonna suunas. Tuttav tunne tõesti. Ühesõnaga, märksid reformierakondlased, et kui praegu kehtiv karistusseadustik ütleb, et tegevuse eest, millega avalikult on kutsutud üles vihkamisele, vägivallale või diskrimineerimisele, see on siis rahvus, rassi ja vabala, ja sellega on põhistatud oht isiku elule tervisele, või varale. No, siis karistatakse rahaga, trafiga, arestiga.
et nende poolt uus eelnõu parandus ütleks niimoodi, et kui sellega on põhistatud oht hoopis avalikule korrale, ühiskondlikule korrale, vaid siis karistatakse rahaga või vangistusega, enam mitte aresti, vaid vangistusega. Piisab vaid selle üle, selle ühe sõna muutmise ettepanekuse süübida, et aru saada, kuhu reformirakond riib. Et inimese turvalisus on vähem tähtsam kui avalik kord. Siis on see vaid üheks probleemiks kogu sellest tekkinud puntras. Karistuse oluline karmistamine, avaliku korra tähendus, selle ulatus, kuriteo koosseis ja palju muud. Näiteks, kui praegu kehtiva seaduse kohaselt inimest rünnati väitega, et ta on neeger või homo ja kui teine pool tundis, et ennast ohustatuna, siis pöördustas selle paragrafist 151 kaitse poole. Pakutud uue normi valguse enam ei saaks seda teha. See ei kaitseks enam inimest. Küll aga teatud poliitilist korda, ehk selle staatus kood. Ja siin juures annaks seda olukorda tänu oma hämarusele ja mitmeti mõistetavusele ära kasutada eriti efektiivselt just valitseva korra suhtes kriitilise opositsiooni või kriitilise positsiooni omavate isikute tasalülitamiseks. Samuti kerkisid kohe esile probleemid kriminaalõiguse printsipiaalses rakendamises, mida klassikalises ladina keeles nimetakse nullum crimeniks. Põhimõttega ja mis maakeeli väljendatuna tähendaks, et pole lubatav karistusseadustikus kodifitseerida kuriteo koosseisu, kui ei ole selge, milline on see konkreetne tegu, selle koosseis, mille alle see kuulub ja mis mitte, et eeldatud oleks võimalik 100% üheselt mõista. Antud paragrafi muudatus subjekti osas kutsub esile õigusliku nihilismi, kus kuritegu oleks enam objektiivselt hinnatav ja kuriteona ka tunnustatab. Praegune sõnastus on enam kui piisav teo määratuse seisukohast ja kogu reformierakonna trall selle seaduse muudatuse ümber on selgitav vaid asendustegevusena, millega loodatakse ühtlasi teenda kiitust ja pai Brüsselist. Viidata on kasulik siin ka ühele Euroopa kohtu lahendile aastast 1974, kus selgitakse muul ka seda, et avalik kord on Euroliidus väga range ja üldine mõiste, nii et iga liikmesriik ei saa selle ulatust ühepoolselt ilma ühenduse institutsiooni kontrollida kindlaks määrata. Sellest tulenevalt küsiksin mina ka, kas reformierakonna ettepaneku tegelik põhjus võikski olla see, et anda avaliku korra kontrollimine selle mõiste ja kontrollimine selle määratlemise õigus lihtsalt üle Euroliidu institutsioonidele ja teha nii, et lollikene, see praegune koalitsioon sellest ja rahvas sellest isegi aru ei saaks. Aga, mis on kindel? See kindel. Lühidalt kokkuvõttes oli tegemist mitte niivõrd seaduse muudatusega, mille eesmärgiks olnuks summutada vaenule ja vihkamisele üleskutsuv vaenukõne, vaid eelkõige oli tegemist suukorvistamise seadusega, mille abil selle jõustumisele oleks saanud edaspidi suunata uurimisorganite teravik inimese suunas, kes ei ole nõus ühekülgse liberaalse diktatuuriga ja omavad teistmoodi poliitilise positsioone või kritiseerivad valitsust poliitilist otsuste pärast. Lõpetuseks pisike videokollaaž toimunud arutelust ja seal avaldatud seisukohtadest. Tuleb ütlema seda. Me võtame ette 2008. aasta Euroopa Liidu otsuse ja hakkame lahendama Euroopa Liidu otsust, mis on 12 aastat vana. Miks? Teine küsimus on aga selles, et miks te olete teinud sellise väga karmi paradigmaatilise muudatuse, kui praegu kehtib karistusseadus 151 ütleb ära väga selgelt, et me lähtume isiku suhtes tehtavatest tegudest, isiku ohule, isikule, tema varale, siis nüüd te muudad selle täielikult ära ja kaotate isiku, aga selle subjektiks määrate avaliku korra. See on mitte liberaalne lähenemine. Miks te seda teed? Palju pakilisemalt. Millega vastas nüüd meie austud äärne reformierakond? Et nüüd on kõige parem hetk hakata rahvast suukorvistama. Et just nimelt selle pandeemia ajal. Ja nüüd ma tahaks tulla selle juurde, et mis on selle eelnõu kardetavad tagajärjed. Eesmärk on ilmselt võidelda vähemuste õiguste eest, neid kaitsta, näiteks nende probleemide eest, mida LGBT ühing esitab või Eesti inimõigustuste keskus. Aga
Mul on eriti kurb Eesti inimõiguste keskuse pärast, sest nõukogude ajal ma olin ka võidelnud inimõiguste eest. Ja siis me üks põhiline võitlus käis sõnavabaduse eest. Aga Eesti inimõiguste keskus võitleb põhiliselt sõnavabaduse piiramise eest. Ja nüüd siin olid meil eeskujud, et kõikides edumeelsetes riikides on vastav seadus vastu võetud. On küll väga paljudes. Aga nüüd ma tahaks parafraseerida vana rahva tarkust, kõik pole kuld, mis läänest. Ja see ei ole kindlasti kuld. Me näeme, millised halvad tagajärjed on paljudes Euroopa riikides. Ei, ma ei räägi sellest seal islami ohus ja nii edasi. Ma räägin väga olulisest sõnavabaduse piirangust Euroopa juhtivates demokraatiates, nagu Inglismaa, kus on tekinud sellised nagu rahvamalemased või rünnakrühmadest, kes kontrollivad inimeste kõnepruuki ja kannavad seda ette, et äkki seal on midagi, mis kedagi solvub või vaenab. Äkki seal on M-tähega sõna. Ja see on isegi Cambridge ülikoolis nii. Arme võtame sellist seadust vastu, mis võib olla, mis on kahepoolne asi. Põrgutee on sillutatud heade kavatsustega. Põrguteele meelitatakse samuti erinevate peibutistega. Ja antud olukorras täna siin me kuulsimegi seda, kuidas põrguteed sillutati heade kavatsuste ja peibutistega. Sellel korral Riigikogu seda hullust eestlaste hoovi ei lubanud. Reformierakonna euroföderatiivne algatus rahva suukorrustamiseks lükati mõistuse hääle poolt tagasi. Prügikorvi. Aga, nagu ma ütlesin, oli kolmapäev, pingine päev ja elnimelt oli järgmes veel pikk ja pingiline tööpäev, mis kesti hiliste tundini algatatud loetavad vastu võetud ja tagasi lükatud sai selle aja jooksul paarkümmend erinevat akti. Ehk kuulad, mu aeg on tõsiselt piiratud, siis teen veel täiendavalt kiir ülevaate mõne olulisema seaduse kohta, millised sel päeval said veel vastu võetud siis ja peale kehtima hakkavad. Menetlusse sai võetud kohtute seaduse muutmise seadus, mille jõustumisel meie kohtute täiskogu saaks oma istungit edaspidi pidada elektrooniliselt, nii nagu see me praegu keerulises ajal meie ühiskonnas juba üsna levinud. Samuti võite vastu võlaõigusseaduse muutmise seadus, mille peamiseks eesmärgiks on üürituru korrastamine, üürisuhetes suurema paindlikkuse andmine. Selle muudatuse abil loodetakse elavdada üüriturgu ja pakkuda inimestele elukoha üürimise näol mõistliku alternatiivi kodu omamisele. Mina personaalselt usun. Usun, et samm tehti õiges suunas, kuid nagu õiguskomisjonis sai korduvalt märgitud, siis need muudatused siiski ei suuda likvideerida üürisuhete kas just suurimat, aga märkimisväärse probleemi, mis tänases Eestis on. See on puhküürnike lahmendamist üüriturul. Aga, nagu ma ütlesin, samm õiges suunas igal juhul. Samuti võeti vastu Eesti konservatiivse rahvaerakonna fraktsiooni, Eesti keskkonnaga fraktsiooni ja Isamaa fraktsiooni poolt algatatud alkoholi, tubaka, kütuse ja elektriaktiisi seaduse muutmine. See seadus näeb ette peatada 2022. aasta lõpuni tubaka vedelike aktsiisiga maksustamine. Esmapilgul võib tunduda kummaline seaduse muudatus, mis pealegi ajutise iseloomuga on, kuid ütlen kohe ja otse. Tegemist on piirikaubanduse ohjamise täiendava meetmega, sest tubakavedelitega hangeldamine on tõusas joones kulgev äri, millisele otsustati siis päitsed vähetamata. Lõpuakordiks sai pidulik seadseloojate reverents Eesti autoritele. Autoriõiguse seaduse ja teiste sellega seotud seaduse muudatus, mis võeti Riigikogus saalis vastu erakordse üksmeelega. Jõuluajale kohaselt ning paljude meie loominimeste rõõmuks. Eesti autorid on seda kaua oodanud,
sest see võimaldab neil tasu saada niinimetatud tühja kasseti tasu, mis küll teatavasti tehnoloogiliste arengute tõttu enam ammugi pole mingi tühja kasseti probleem. Paljud noored autorid ei teagi isegi, mis asi kassett on. Aga eesmärgiks on võimaldada Eesti autorite tasu, millest nad parem rahvusvaheliste suurkorporatsioonide erahuvide tõttu ilma olid jäänud. Midagi spetsiaalselt Eesti autoritele. Tänan, hea esimees, head kõik saadikud, kes te olete siin. Selle üle on tõesti siiralt hea meel paljudel autoritel ja paljudel esitajatel, et me taaskord suudame tunnistada enda vigu ja lõpetame Eesti autorite ja esitajate ebakordse ebavõrdse kohtlemise, sest see, kuidas millegi pärast juba alates 2006. aastast me olime keeldunud tunnistamast seda, et on olemas ka teisi andmekandjaid, välja arvatud kassett ja CD, ROMid. Kui terve Euroopa ja kõik maailm liigub edasi, siis Eesti oli siin regioonis selline õnnetu banaanivabariik, sest me eelistasime millegi pärast rahvusvahelisi korporatsioone arvates, et nende ettevõtlus on tunduvalt olulisem, kui seda on meie enda ettevõtjad, esitajad ja autorid. See ei ole mingi täiendav koormav maks, nagu seda on paljud öelnud, vaid see on Eesti autorite võrdne kohtlemine. Räägime väikestest summadest, aga me räägime tegelikult põhimõtetest. Me räägime seda, et väikese kultuurrahvana me peame hoidma enda autoreid. Ja kui me oleme teinud valesid otsuseid, te võite ise arvata, mis põhjustel ei ole teda 14 aastat muudetud. See ongi Eesti autoritele üks lihtne vastus. Ka teile kõigile, kes te olete tühja südametega ja ütlete, et see ei ole teie valitsus. Just sellepärast ongi aegalt vaja koalitsioone muuta, et siis ka teised saaksid olla küll vastu, aga öelda, see valitsus tegi selle ära. Ma tänan koalitsioonipartnereid, ma tänan... Võibolla selle looga ma tahakski öelda seda, et tegelikult Eesti autorid võidavad sellest. Võidavad ka sellest, kui ei tehta enam näiteks DVD-sid ja CD-sid, vaid lihtsalt netistriiminguna näidatakse nii nagu tänapäeval enamus filme ja muusikat on. Väga hea eelnõu. Tore, et oleme nii kaugele jõudnud. Lugupeetud esimees, head Riigikogu liikmed. Eelnevaid kõnelejaid kuulates ei ole kahtlust, et kõigile läheb see seaduse eelnõu ja see seaduse muudatus omal kombel siiralt korda ja hinge. Täna 16. detsembril aastal 2020 teeme me mõnes mõttes ajalugu kõikide loojate ja autorite jaoks. Ja ma tahaksin isiklikult ka tänada kõiki Riigikogu liikmeid, kes aitasid seda eelnõu paremaks ja sisukamaks muuta. Kogu protsess, kuhu olid aktiivselt kaasatud ka erinevad huvigruppid, oli hea näide toimivast parlamentarismist. Vastab tõele, et see seadus on ministeeriumi vaibal lebanud tõepoolest 15 aastat. Täna lõpeb see aeg. Keskerakonna... Aga neljapäev oli selle parlamendisessiooni viimane suure saali istungipäev. Sellel aastal, mis oli samuti ajalooline. Mitte sellepärast, et riigikogulaste töö jätkub ka peale suure saali istungeid, isegi mitte sellepärast, et oodata oli jõuluvana, rääkimata põhjustest, et veel võeti vastu kolm erinevat seadusemuudatust, mis puudutasid seal rahvusringhäälingut, maagaasiseadust, kohtuekspertiisi seaduse muutmist, vaid sellepärast, et toimus Eesti ajaloo esimene parlamendi kaugistung, ehk siis suure saali istung, millesse kaasati modernseid sidevahendeid. Osad paremide liikmed istusid saalis, kes seda soovisid, teised oma kabinetides, kolmandad kodustes tingimustes, ühesõnaga iga üks seal, kus ta siis parasegu sai või pidas asjalused arvestelud vajalikuks. Peaasjad oleks tagatud elementaarne sõltumatus ja mõjutamise välistamine. Otse loomulikult oli tegemist tüüplis olukorraga, mis vastab analoogile, kus kutsikale on puuri visatud uus mänguasi. Ja auramist ning mängulist tilulilutamist jätkus pooleks tunniks enne istungit ja pooleks tunniks veel ka istungi ajal, kuid lõppude lõpuks sai esimene tõeline katse edukalt läbitud. Ajaloo esimene, elektrooniline
Riigikogu istung läbitud ja lõpuks ka jõuluvana vastu võetud. Parlament ehk Riigikogu on selleks aastaks oma otsuste kohvri sulgenud ja see tähendab, et sellel aastal me enam ei kohtu. Küll aga algaval, 2021. aastal valgus toob meid taas aga kanali juurde kokku, vähemalt ma loodan nii. Lihtsalt edaspidise huvides ma kordan üle oma e-adressi, kuhu te saaksite saata küsimusi ja soove ja soovitusi, et edaspidisi virtuaalse kohtumisi teha sisukamaks ja miks mitte ka selleks, et vastata teie küsimustele. Ja selleks on paul.puustusmaa@riigikogu.ee. Aga nüüd ma lõpetan. Mina olin Paul Puustusmaa, see oli Parlamendi peegel. Aga tänan kõiki vaateid, kohtumiseni. Helges peatselt saabuvas tulevikus. Rahulike jõule, meeleolukat aastavahetust ning paremat ja õnnelikumat uut algavat 2021. aastat.